Mamu TikTok kyaki kamukala Kongo kwe. Mamu TikTok kyaki kento ina ya Kongo ina vova Kikongo kibe kalanga kwe. TikTok mundinga za kinzenza kaka yavanga mene. Kikongo ke mulendi ovo mu TikTok ke tulenza vovela mna Kikongo kwe. A Kongo kwelu ina. Losongentela miengu. Mamu TikTok bazayampe yeto Kongo mpe kala tukalanga. Yeto Kongo mpe ndinga ya mfuno tuvovanga. Kwelu ina. Monoto oyo ntongele kala ntelano. Ontelano wankofi ntongele okala mu TikTok. In Kongo Kikongo ivovanga. Ngizili mpe mu TikTok. Yani TikTok kafituku tuzayampe. Weyeto mpe ndinga ya Kikongo tunaya. Kwelu ina. A Kongo. Kwelu ina. Wiza songentela. Luvanga mpe e video yenu na ndinga ya Kikongo. Konto vana wina, Kongo wina, Kikongo zaidi uvu. Wiza kututubila Kikongo mu TikTok. Mono ngizilikala. Songelekala wamentela ngitavuve Kikongo. Uyeno kwelu na. Yeta Kongo mpe metufite songa ngentela ko mono mpe songele wa montela wankofi. Songele wa mu TikTok. Yani tata TikTok voma ma TikTok kiza yango kovon kento vo yakala kiza yango kafete kutuza yampe nani vovele vo yani kalendi kutuza yako vo yeto Kongo mpe kala tukalanga vavanti anta kafete kutuza ya tata TikTok ovo mama TikTok zaya ompe yeto mpe ya Kongo tuizidi mu saluki yako ovo mukimvuka kyako wavanga kya TikTok yeto mpe tuzikudisonzula Kikongo ndinga mpe vovoka ivovokanga ili nabo utu wampe A Kongo kwelu ina Luiza songentela Luiza songentela kitata ki mama ndumba ematoko Luiza songentela mu TikTok Luiza vove Kikongo Luiza lusonge se tata TikTok mama TikTok ovo Kikongo luvovanga mono ngizilikala nsongelekala wamentela in Kongo kikilu wansiuka kewa ntsaka nene kutuku wansiuka mono in Kongo ngizilikala songontela me vuna luvunange A Kongo kibe kalanga yetu eba mono oyo ngiantsikilikala oyeno kwelu Kongo